wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih, wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihir rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala a'qabikum, wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurrallaha syai'a, wa sayajzillahu syakirin. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a, wa ja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tasykurun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Innamal bu'istu li utammima makarimal akhlaq." Bismillahirrahmanirrahim. Haqqul muslimi 'alal muslimi sittun. Idza laqitahu fasallim alaih, wa idza da'aka fa ajibhu, wa idza stansahaka fansahhu, wa idza 'atisha fasyamithu, wa idza marida fa'udhu, wa idza mata fa'atbi'hu. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Kaum muslimin, kaum muslimat, sidang jamaah dakwah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pujoe dan syukur mari sama-sama geutanyoe panjatkan keuhariban Allah, nyang mana oleh Allah nibak malam nyang mubahgia raya nyoe ka neupeusapat geutanyoe banbandum di bawah langét Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Ta'ala, seumoga sebagaimana geupeusapat malam nyoe di Allah beugeupeusapat tanyoe banbandum singoh lam syeuruga Jannatun Naim. Malam nyoe geupeusapat ngon ureuëng-ureuëng soleh. Tameulakée bak Allah singoh uroe akhirat geutanyoe beugeupeusapat ngon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Mi ngon ayah sekalian, ureuëng nyang hebat kon ureuëng kaya, ureuëng nyang hebat kon ureuëng tari, ureuëng nyang hebat kon ureuëng nyang tiga jabatan, ureuëng nyang hebat kon ureuëng teuga, tapi ureuëng nyang hebat adalah ureuëng-ureuëng nyang selalu bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ureuëng kaya tinggai bak rumoh geudong, tapi meurasa hana hareuta di hadapan Allah. Ureuëng kaya tinggai bak rumoh mewah, tapi selalu meurasa keukurangan di hadapan Allah karena kureueng syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sidroe tukang becak, gaji 30 ribée siuroe sampai malam geujak keurija, tapi karena na syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ureuëng nyan meurasa seperti ureuëng kaya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum." Maka beuneupatéh mi sekalian, nyan janji Allah daripada janji-janji nyang laén Allah. "Apabila engkau bersyukur, Aku tambah nikmat-Ku kepadamu. Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi apabila engkau kufur kepada nikmat-Ku, maka sungguh azab-Ku sangat pedih. Janji nyang laén Allah kepada geutanyoe, Apabila tanyoe ingat kepada Allah, maka Allah akan ingat kepada tanyoe. Janji nyang laén daripada Allah Subhanahu wa Taala, apabila tanyoe tatem meudoa kepada Allah, maka Allah akan geuijabah doa geutanyoe. Dan janji nyang laén daripada Allah, apabila tanyoe tatem amphon lakée amphon bak Allah, maka Allah akan geupeuamphon desya-desya geutanyoe. Maka insya Allah mi, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuingkar daripada janji. Maka malam nyoe tatem duek, tadeungoe dakwah, tatem deuk, tadeungoe tausiah, maka tameulakée bak Allah, janji Allah beutrok kepada geutanyoe, paleng kureueng, insya Allah geutanyoe bahagia dunia dan akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Salah dan salam semoga Allah sampaikan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyuna wa habibina wa syafi'ina wa dhukhrina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tameudoa bak Allah, tameulakée bak Allah, tameugadée bak Allah, tabeurharab bak Allah Subhanahu wa Taala. Semoga singoh uroe akhirat geutanyoe beugeupeusapat, beumeurumpok wajah ngon wajah ngon Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya Rabbal. Tapi sang hana mungkin. Meunyoe tiep meurumpok ngon Nabi tingkat-tingkat tanyoe hana mungkin. Tapi paleng kureueng di geutanyoe tameudoa singoh beumeurumpok syafaat bak Rasulullah. Kepada ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin dan ulama-ulama muktabar. Tameulakée singoh uroe akhirat di geutanyoe beusaboh syurga, beusaboh teumpat di bawah liwaul hamdi lam padang mahsyar ngon para-para sahabat. Takzim penghormatan lôn tuan, istimewa kepada Teungku Geuchik dan seluruh perangkat gampông. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Teungku Imum Syik, Teungku Imum Gampông. Takzim penghormatan lôn tuan kepada abi, abati, walid, walidi, pimpinan-pimpinan dayah, pimpinan-pimpinan balée beuet yang dimuliakan Allah. Takzim penghormatan lôn tuan kepada ketua pemuda dan unsur kepemudaan. Takzim kepada lôn tuan, kepada seluruh hadirin dan hadirat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Takzim lôn tuan kepada Teungku Husni Almuna. Lôn tuan lakée meuáh gurée, padahai ka lheueh meurumpok thon barô, tapi lôn tuan hana teuingat. Nyoe lôn tuan lakée meuáh gurée. Takzim penghormatan lôn tuan kepada Teungku Qari dan Teungku nyang meuseulaweuet, ka padum-padum goe meurumpok, insya Allah menjadi berkah di hadapan Allah. Dan takzim lôn tuan nyang paleng istimewa kepada sahabat ulôn tuan, kepada guru lôn tuan, Teungku Syukrullah. Meunyoe hinoe meukheun abi, meunyoe lôn ka biasa lôn kheun Teungku Syukrullah. Baru 2 thon meurumpok ngon beliau, terasa sudah sangat lama. Baru meurumpok kamoe, tapi meunyoe umu jiôh that. Ilôn malée lôn kadang-kadang. Igobnyan baru umu 30, lôn ka 42. Meunyoe bak umu, meunyoe bak wajah kalon keurôn. Lakée meuáh, Teungku. Kon nyan keunyataan, Teungku, kon hoak. Mi abi sekalian nyang geupeumulia di Allah, dan istimewa kepada Bang Jubir cit, son jauh-jauh dari Bireuen, ka padum-padum goe meurumpok. Insya Allah, kareuna nyan pih son meurumpok pahala bak Allah. Ureuëng son Teungku cukôp le pahala, meunyoe hana son hanjeuet tapeugah haba. Ha, tapi singoh hana geuhaba-haba son uroe akhirat, Teungku. Bék na pike singoh son ngon, singoh jih geuhôi meunan mantong, di Allah hana pakai son. Kareuna meunyoe geulakée son di Allah, geulakée sewa lom singoh bak Allah. Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah. Alhamdulillah dan tuwoe lôn kepada YouTuber-YouTuber. Ya, rot tuwoe YouTuber. Karena YouTuber meunyoe hana tahormati, singoh hana ipeuék video nyoe. Nyang keu nyan jikoh-hé tu. Insya Allah. Tameulakée bak Allah beujroh mantong. Konten nyang tapeugét lôn kalon meunoe. Nyoe prediksi lôn mi, lakée meuáh abang-abang di luwa. Prediksi lôn nyoe, aneuk mat kata-kata lôn malam nyoe malam Sabtu. Di Desa Pangwa nyoe, neumat Teungku. 10 tahun yang akan datang, 15 tahun yang akan datang, demi mencari sebuah konten, demi terkenal di media sosial, demi terkenal bak FB, demi terkenal bak internet, neukalon singoh, aneuk-aneuk geutanyoe, bahkan ureuëng-ureuëng meunandum rela melakukan apa saja untuk mendapatkan konten, untuk mendapatkan subscriber. Rela. Uroe nyoe takalon Teungku, lakée meuáh Teungku, uram-uram dik ka u luwa, singoh hana mungken, mustahil, hana mustahil Teungku, dik-dik ijeuet peudeuh u luwa demi sebuah subscriber. Ya, Teungku. Oh, bék neukhem mi nyan na. Jinoe cit neukalon Teungku, demi keu konten Teungku, macam cara ipeugét Teungku, imeujogét Teungku. Lakée meuáh Teungku. Ilôn hana tanya. Nyan galak. Macam joget. Aku masih ting-ting. Ya. Lagu-lagu nyan na ipeuthon. Di aneuk muda tanyoe demi sebuah konten, aneuk-aneuk Aceh nyang hana malée lé. Aneuk-aneuk Aceh nyang ka putôh urat malée neukalon. Demi sebuah konten, rela bak YouTube iteumeunak lagu. Rela bak YouTube peugah haba nyang kon-kon. Demi sebuah konten. Memang viral di dunia, tapi tak viral besok di akhirat. Lebih baik kita viral di akhirat, tapi tak viral di dunia. Mi, na ureuëng nyang viral di dunia, hana viral di akhirat. Nyang keuh peureuté awak-awak YouTube nyan. Kon awak cok kamera, awak-awak joget nyan. Dak salah-salah nyan. Tapi na ureuëng-ureuëng nyang viral di dunia, tapi viral besok di akhirat. Tameulakée geutanyoe mi, hana payah carông-carông that, hana payah viral-viral that di dunia, singoh di akhirat tameulakée tanyoe beuviral ikeue Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Ilôn alhamdulillah meunyoe mulod di Pidie nyan ku, hai ilôn koh. Lôn kalon uroe nyoe Teungku mulod nyang paleng meriah di Pidie nyan. Aneuk-aneuk muda alhamdulillah item bantu mulod-mulod nyoe mantong. Meunyoe takalon bak-bak gob Teungku, di Aceh mantong takalon Teungku. Aceh A, Aceh B, Aceh C, Aceh D Teungku ka beda-beda cara peugét mulod Teungku. Meunyoe takalon di Nagan Raya, mulod cukup meriah-meriah Teungku. Icok makanan-makanan ipeuduek ateueh becak Teungku. Icok makanan-makanan, baroesa lôn woe di Nagan Raya Teungku. Saboh-saboh mulod Teungku dipeugét Nagan Raya, saboh-saboh dalong nyang diba Teungku sampai 7.800.000. Keu mulod Teungku. Di Pidie ho. Trok dum na. Hana tadong. Sang han. Tapi lôn kalon meunyoe di Pidie ureuëng deungoe dakwah mantong beutôi-beutôi. Tajak barat selatan Teungku, galak dikeudeh ureuëng deungoe dakwah Teungku. Hana nyang deungoe dakwah ateueh honda Teungku. Ya. Meunyoe tajak barat selatan Teungku, aneuk-aneuk muda itamong dalam ladum iduek honda iparkir saboh-saboh. Itanyoe uroe nyoe deungoe dakwah ateueh honda tu. Meunyoe mangat dakwah lanjut sampai habéh. Meunyoe hana mangat dakwah Teungku, cok honda peudeh pam beurangkat Teungku. Nyan uroe nyoe Teungku. Kadang-kadang Teungku ikeue di peudong honda Teungku, nyan cukup paléh lom. Ikeue di peudong honda Teungku, hana mangat dakwah, ibeurangkat Teungku. Tapi lôn kalon meunoe, itanyoe meununtut iéleumé nyoe na adab, hana meurumpok iéleumé nyang gét meunyoe tanyoe hana gét adab. Maka untuk mendapatkan ilmu, perbaiki adab. Teungku, mi sekalian na neujak beuet bak Abi Syukur. Takalon ka hana cocok neujak beuet bak Abi Syukur, karena Abi Syukur mantong aneuk miet that, tapi meunyoe gét adab, neutakzim sebagai gurée, kon sebagai ureuëng, karena gobnyan memang iéleumé leubeh daripada geutanyoe, maka geubi leubeh iéleumé kepada geutanyoe di Allah Subhanahu wa Taala. Mulod di Pidie meriah-meriah. Aneuk-aneuk muda mantong item kirém-kirém péng dari luwa. Aneuk-aneuk muda mantong item bersatu untuk peugét mulod. Ulôn tuan kalon di desa nyoe. Maah, ulôn tuan jak tiep malam Teungku. Ulôn tuan kalon di desa Pangwa nyoe, teumpat taceuramah malam nyoe, luar biasa kekompakan daripada aneuk muda. Kompak peugét dakwah, kompak bersatu, kompak jak beuet, kompak main chip. Hai, tameulakée beutrok keunan kompak lah. Jeuet cit sigoe-goe, hana masalah. Au. Tapi tameulakée bék meunan. Aneuk muda di Pangwa nyoe bék kompak bak buet-buet maksiet. Aneuk muda beugagah lah bacut. Nyang muda-muda nyang i luwa beugagah bacut. Beulagée aneuk muda. Bék aneuk muda jinoe umu 17 hi 70. Nyang ku, mi, ureuëng tuha-ureuëng tuha jameun galak dikeudeh, gagah-gagah keudeh, jareueng-jareueng sakét. Aneuk muda jinoe cit kalon ku. Bak jak mantong offset. Nyoe lakée meu'ah lôn praktek jak aneuk muda jinoe. Ha, kalon jak. Meunyoe bak surak bak keudè kupi, meunyoe bak main game sampai poh 4 ék iduek, tapi Teungku sayang takalon, bak meulasah jareueng na aneuk muda. Meudeh aneuk-aneuk muda pimpinlah pengajian. Aneuk muda pimpin solat berjamaah. Aneuk muda pimpin sembahyang. Aneuk muda pimpin azan. Itulah anak-anak muda yang diharapkan. Nyoe nyang jak-jak bang ureuëng tuha. Seuboh poh 5, gobnyan trok teungoh 6, seuboh-seuboh ka abéh Teungku. Tapi aneuk muda, aneuk muda, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Aneuk muda, aneuk muda, kuat dalam agama. Insya Allah. Allah leubeh galak Teungku aneuk muda nyang ibadah pada ureuëng tuha. Ureuëng tuha meunyoe hana ibadah, cit ulok-ulok. Oke, maaf. Ureuëng tuha hana ibadah karab maté ulok, tapi aneuk muda nyang mantong sehat badan, aneuk muda, tanyoe kadang-kadang meunoe Teungku, jak u meulasah, jak ibadah watée ka sakét Teungku, oke, maaf. Watée ka keunong stroke. Oke, maaf, Pak. Nyan ka mulai ku. Iya aneuk-aneuk miet ku. Ikheun di aneuk miet, "Soe nyan ayah hantu ah?" Kon Bang Mae hai. Ka keunong soe. Itanyoe barô nyan. Barô nyan jak seumayang. Bék, aneuk-aneuk muda nyang teungoh teuga, aneuk-aneuk muda nyang kuat, ayo bersatu di agama Allah, bersatu untuk memperjuangkan agama Allah. Karena apapun yang kau lakukan, malam nyoe Teungku nyang paleng le pahala tusoe, panitia. Cukup le pahala panitia. Geupeugah Teungku, orang-orang yang berbuat untuk kebaikan, diikuti oleh orang lain untuk berbuat kebaikan, maka si pembuat kebaikan tersebut dihadiahkan pahala yang berlipat oleh Allah Subhanahu wa Taala. Soe lom nyang paleng le malam nyoe pahala? Ureuëng-ureuëng nyang jok dana. Nyang paleng dit pahala, nyang paleng le desya malam nyoe. Oke. Kok droe Teungku? Iyalah, acin kalon. Ilong pahala ka kureueng. Pakon? Karena geukoh rot amplop. Nyang ku geujok amplop, pahala kureueng. Singoh tatanyong bak Allah, nyan teungku-teungku dakwah singoh lakée mah. Oh, kan ku syukurlah. Teungku-teungku dakwah singoh cukôp dit pahala teungku. Tatanyong bak Allah, "Ya Allah, pahala lôn ho tiep malam kujak dakwah, ya Allah. Malam nyoe u Tanse, malam singoh u Geumpang, malam lusa u Aceh Utara, lusa raya u Nagan Raya, tapi hana pahala kah, ya Allah?" Tanyong singoh bak Allah, "Ya Allah, keupeue pahala lôn kana amplop?" Nyang paleng le desya lôn cit, pakon? Neu, droeneuh iem, kée peugah haba. Pampung, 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 pampung peugah haba. Nyang le desya ureuëng le peugah ha. Kadang le peugah-peugah haba ni, mana ni khém mantong. Heh, le khém. Desya lôn meujampu keudroe bacut. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Luar biasa. Lôn senang hati malam nyoe. Dan kalian meunyoe bak YouTube lôn teupeu hantom lôn pakai bajée lagée nyoe. Ilôn biasa bajée baték. Lôn bajée baték, ho jak bajée baték. Uroe nyoe geupaksa lôn pakai bajée lagée nyoe. Karena bak gampông lôn beubeda, geupeugah syukurullah. Gobnyan beubeda, ikée keurak maté nyoe. Nyoe that brat keu uem kami nyoe. Hana kuteumé peugah, bunoe janji na ripah angén, nyoe hana ripah angén, kon cara lé. Bunoe ku syukurullah janji gobnyan teu teungku na kupeugét ripah angén teuboh. Nyoe hana ripah angén aku. Nyoe ateueh meunyoe siteungoh jeuem teuk hana ripah angén, kutreun nyoe. Paleng kureueng kusôk bajée aku. Nyoe, ha, teu uem teu. Hana biasa, gimana bukan? Maka, gobnyan geupaksa dia lagée nyan. Han tapatéh. Gobnyan panitia, watée han tapatéh, enteuk masalah ujong-ujong. Geupeukureueng lé, macam nyoe geupeugét. Hai pun khém dan lé. Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah. Mi, alhamdulillah. Bèk lé ureueng agam pat dah. Nyan lah korona tu. Berarti le that janda di gampông nyoe. Ureueng inong, maka jih jinoe teungku kan, meunyoe tajak bak dakwah, cit nyang peugah seumangat ureueng inong teungku. Acin kalon bah. Neujaweueb mi bah. Mi. Aci keunoe dia. Abi. Ini kalau hana seumangat. Maka jih bak dakwah ureueng agam hana geupeuduek ikeue. Meunyoe sempat geupeuduek ikeue ureueng agam watée dakwah, maté ureueng dakwah. Maka jih ureueng inong, jih ureueng inong, "Allahu Akbar!" Ureueng agam, "Allahu Akbar!" Nyan baru teubeudôh baju. Tapi meunoe meunyoe bak lôn, nyang beugét ureueng agam. Bèk ureueng inong. Ureueng agam, ureueng inong gét that hai peugét ureueng agam. Ureueng inong nyang ék geupeubeudoh lagèe ureueng agam, geupeugét hai. Hai peue urusan nak khém-khém deuh. Beudoh saboh. Ureueng agam ék geupeugét ureueng i. Neukalon keunoe mi. Nyoe kayém lôn peugah-peugah neukalon keunoe. Neukalon. Nyan ureueng agam teungoh deh saboh. Geujak ureueng inong. "Abang. Abang. Abang. Suboh, Bang. Suboh, Bang." Geukheun di ureueng agam sikrek. "Hai, Dek. Keuneuk ih dah. Kawin nah, Dek." Napa peugah haba tanyoe inong? Tapi meunyoe ureueng inong beu seumayang suboh, geujak ureueng agam. "Oi, oi, oi. Oi. Beudôh bagayu, bagayu. Bagayu beudôh suboh." Bang, ateueh, ai tampa keuneuk beudôh aju. Ureueng agam na keukuatan, maka nyang peureulèe beumalem ureueng Adik-adik nyang inong, lakée meu'ah, singoh mita linto nyang maling, nyang maling, nyang malem agam. Mak, droeneuh nyang keucewa ngon ureuëng agam, droeneuh nyang keucewa ngon lakoe neuh, neumita linto keu aneuëk, paleng kureueng beulagée. Paleng kureueng, lakée meu'ah. Nyo, hai meunyoe nyoe, nyoe lakée meu'ah. Meunyoe nyoe linto, kan cukup bahagia tu. Meuseu nyoe, ci beujujur, meunyoe nyoe linto droe, kiban? Ya, dikalon niku. Meunyoe nyoe linto ka cukup bahagia tu, ya Allah. Hana empat peuduek bahagia. Bék ilée, meunyoe nyoe aneuëk na bahagia neuh. Meunyoe nyoe lakoe droe na bahagia neuh. Na deungoe bah. Hai nyoe, kadang-kadang meunoe teungku, watée takalon ateueh lakoe gob teungku galak teuh keudeh. Beutôi? Subhanallah, ya Allah. Lakoe gob asai ka seupôt teungku ka keunong ija krông teungku, ka keunong bajée koko, ka ijak seumayang. Ya Allah. Takalon ateueh lakoe droe. Innalillahi wa inna ilaihi. Igobnyan asai ka seupôt ka keunong ija nduk teungku. Di ija nduk warna coklat teungku ka gak pulok leumo, gru, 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 gru. Igob meulasah hibang teungku, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyang leumo deungon gugru, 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 gugru. Itanyong di aneuëk, "Mak, nyang toh ayah, Mak?" "Jih hai, nyang sôk ija nduk coklat nyan kon nyan, Mak, leumo, Mak." Rab hi ayah ngon leumo. Nyoe lakée meu'ah. Mi. Nyoe lakée meu'ah. Nyoe lôn peugah bahagia. Kalon lakée meu'ah. Ilôn mi, na pernah bak saboh uroe mi, bak saboh uroe diundang i gampông bak ureuëng koh boh. Lakée meu'ah, nyoe beutôi. Yue peugah haba bak ureuëng koh boh. Hai tanyoe peugah haba bak ureuëng koh boh kan agak lucu bacut. Hai boh takoh ka lucu na peugah haba. Peugah haba teuk ilôn, rupa jih lam kawan nyan mi na mak tuan lôn. I mak tuan lôn geuduek, lôn kalon deungon lôn ceuramah di mak tuan lôn geuklik. Lam até lôn, kok geuklik? Ada apa? Kok geuklik kan? Sampai trok rumoh lôn tanyong. "Mak, lakée meu'ah, Mak. Bunoe watée lôn peugah haba agak lucu bacut, pakon Mak teuklik?" Geukheun lé mak tuan lôn almarhum, "Peue han teuklik teuh?" Terharu teuh. "Pakon Mak terharu?" "Nyan meulintée, kok seunang até teuh." Rupa jih nyan meulintée seunang até. Dan nyan keujadian teungku lakée meu'ah. Keujadian watée lôn geuyue dong imum seumayang taraweh. Watée woe dari dayah lôn meukayun umu 24 thon, geukheun lé teungku imum bak gampông peurumoh lôn. "Malam nyoe nyang jeuet keu imum taraweh dan lakée bak aneuëk geutanyoe nyang barô meukayun keunoe, Teungku Junaidi." Ya. Lôn. Lôn keu imum lôn. Hai gét biasa tanyoe mantong muda. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Oh, real ke mayang lah, gaya biasa aku. Watée woe tanyong iman ilong. Hai, kalau mak jaroe-jaroe dia tahu, kata mak jaroe-jaroe, hai, ureueng inong tanyong kan. Pulang baru-baru teumeukawin. Ka trép-trép hom inan. Ikheun di peurumoh lôn, "Ayah, kok bangga aku bunoe nah. Pakon ureueng geutanyoe meunandum seupôt lakoe lé nyan nyang dai imum nyan." Lôn kheun ilôn sagai, "Lakoe lôn." Neukalon, mi, ai, itanyoe bahagia kon trok bak droe teumantong, gara-gara gob bisa bahagia geuta. Maka tameulakée aneuëk-aneuëk muda menjadi bagian daripada kebahagiaan. Malam nyoe droeneuh peugét dakwah, mak-mak droeneuh bahagia. Malam nyoe roh lam panitia, ureuëng-ureuëng syik droeneuh bahagia. Maka tanyoe cara peuseunang ureuëng syik, salah saboh adalah buatlah orang tua kita bahagia dengan kebaikan yang kita lakukan. Aci neukalon mi, meunyoe aneuëk droeneuh meunoe Teungku Husni Almuna, na bangga? Na neukalon Teungku Husni? Tak le mak malam nyoe deh. Nyan ku, sampai uroe nyoe mi, gobnyan paling viral. Viral abéh, bak kamoe preh-preh deh. Jadwal ka peunoh, geujak keunoe, geujak keudeh. Padahai tok sagai, sikureueng beuleuk nyan sagai tu. Tapi watée keuneuk peumulia di Allah Subhanahu Wa Taala, na neukalon Teungku Syukrullah jameun watée keuneuk peumulia di Allah, neuteupeue kiban cara. Nyan hai cara. Sogok menyogok, hareuem, hareuem, hareuem. Ka mulia Teungku. Ka ngon nyan sagai ék ôn Teungku. Teungku Junaidi neuteupeue viral jameun phon-phon karena peue? Hana neuteupeue. Ureueng inong bék peumaé-maé jeulamé. Nyoe jeulamé ka 30 mayam hana mampu pih, sang-sang watée tong ié, moh iteubiet. Ka viral gara-gara nyan Teungku neukalon. Watée geuneuk peuék di Allah siat, tapi ingat, ketika geuneuk peutreun pih siat oleh Allah, maka watée di ateueh, mari geutanyoe jaga. Maka aneuk-aneuk muda, ayo, Bismillahirrahmanirrahim. Seumangat maulud, seumangat peujuangan Rasulullah. Aneuk muda beubeusatu beukompak lam gampông nyoe. Aneuk muda ngon ureuëng tuha beubeusatu. Ureuëng tuha jaroe beumeu'en. Ureuëng tuha, ngieng keunoe. Jaroe ureuëng tuha. Ureuëng tuha bék ulo-ulo. Ureuëng tuha lam gampông, aneuk muda ipeugah panggong. Bereh. Aneuk muda ipeugah dakwah. Pakah bereh, bereh. Ureuëng muda jak cok teungku. Bereh, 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 bereh. Aneuk muda ipeugah buet, oh man bereh that awak kah na buet-buet lom. Ha, jaroe ureuëng tuha. Nyoe na kalau lam gampông ureuëng tuha ulo-ulo. Ha? Ka duek kedai kupi. Nyoe na muda-muda buet beu-o musyawarah hantom jak saho hantom leupah ha. Tuan aneuk muda, aneh. Adeh ni, adeh ni. Ba beu-o ija krong, ba beurambée ateueh gob tu. Nyan na model-model tuha-tuha lagée nyan. Nyan tuha-tuha hana tuho. Itanyoe meunyoe jeuet keu ureuëng tuha beutuho, tuha nyang tuho, tuha nyang mengakui kehebatan aneuk-aneuk muda geutanyoe, tapi seumangat aneuk muda geutanyoe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tameulakée mulod beumeuriah beugeuteurimong di Allah. Amin. Ngon mulod tamong syeuruga beutôi buhan. Beutôi ngon mulod tamong syeuruga? Han. Aneuk muda, aneuk muda, bék peugah-peugah mulod mantong seumayang tan. Nan dari bunoe beungoh nyoe peugah panggong, peugah nyoe, peugah jéh, luho lewat, mugreb-mugreb lewat. Alah, hai bang geudeh. Hai, kon ngon mulod tamong syeuruga, tapi ngon mulod nyoe tameulakée bak Allah beuhadir cinta Nabi keupada geutanyoe. Mi ngon abi sekalian nyang geupeumulia di Allah. Mak, na neujak beuet nyoe. Ka trok ipah angén. Akhé kalon tu. Nyan barô ipah angén kupeugah lé trok. Maka bék neupiké lôn hana keuramat teungku. Ban kupeugah ipah angén langsong trok. Ateueh kupeugah laén lom. Tapi lôn nyang paleng lucu teungku dakwah di gampông nyoe kalau pernah keujadian kupeue jak peuduek boh kayée keunoe. Boh jeruk, boh pir, boh anggor, boh apel, peurusan. Nyoe pajan teumé baju. Nyoe lôn yakin geupeuduek u ateueh na cara kusyullah geupeuduek u ateueh, bék abéh yub buku. Kadang watée taék tanyoe di awaknyan nyang yub macam peulaku teungku, kuéh-kuéh teungku teukat. Baroesa teuh dakwah keudeh silop teungku ipajoh teungku. Silop-silop teungku gadôh. Nyang kupeue dua-dua boh iba mé lôn keudeh lam blang tu. Keudeh saboh yub saboh keudeh. Ha, peugah-peugah lé. Alhamdulillah. Ha, ni kalau nyan aneuk muda ni, luar biasa. Ha, kalau. Oh, ina saboh, dia saboh, ilong tek mono. Alhamdulillah. Nyoe malam nyoe dah khem-khem uroe ni, beutôi ni, kan? Banyak buet, bah, bersyukur tek. Dah khem-khem, seumangat-seumangat uroe. Ha, bék teungeut-teungeut kalau, walaupun nyang tuha-tuha nyoe kadang-kadang maté, khem-khem laju. Nyoe dua roti tiga maté ni, hana lé khem-khem ni lé. Nyan ku. Kan ureuëng panitia peucukôp paih nyang geupeuduek ikeue lé tuha-tuha, meusemangat tandi deh. Meudeh nyang tuha-tuha u likot binéh-binéh pageue geudeh laju. Nyang muda-muda ukeue keunoe, nyoe nyang duek ikeue tu. Tanyoe-tanyoe hana galak tadi. Kem ah, meunyo hana peue duek je. Meunyo hana droe, hana soe duek ikeue ni. Ka, deungoe na. Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah. Mi, mak, ayah, geutanyoe bandum-bandum akan, tanyoe bandum-bandum akan tawoe bak Allah. Neukalon malam nyoe lôn nak peugah sagai teungku, limong boh peurtanyaan malaikat di alam kubu nyang peureulée tapeubuet di donya meunyoe nak jeuet tajaweueb daripada peurtanyaan malaikat nyan. Peurtanyaan malaikat limong boh teungku cukup mudah watée tahafai mi abi sekalian. Man rabbuka, man nabiyyuka, maza kitabuka, aina kiblatuka, man ikhwanuka. Meunyoe seucara hafalan teungku cukup mudah, tinggai tajaweueb mantong, man rabbuka Allahu rabbi, man nabiyyuka Muhammad nabiyyi, maza kitabuka Al-Qur'an kitabi, aina kiblatuka Al-Ka'bah kiblati, man ikhwanuka al-muslimun wal muslimin, al-muslimin wal muslimat adalah saudaraku. Nyan cukup mudah. Tapi malam nyoe taneuk peugah, meunyoe hana tameuamai ngon limong boh peurtanyaan nyan, han mungken keuneuk jeuet tajaweueb limong boh peurtanyaan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bismillah, nyoe tamulai beu-beu. Man rabbuka ban geutanyong. Han mungken di geutanyoe teungku tatuoh jaweueb Allahu Rabbi, keutika lam donya hantom tameuhadab keupada Allah. Keutika lam donya tanyoe hana taturi Allah. Keutika lam donya tanyoe hana taat keupada Allah. Keutika lam donya geutanyoe teungku hana tapeubuet peurintah Allah, hana tatinggalkan larangan Allah, maka beuneupatéh mi ngon abi sekalian, hai aneuk-aneuk muda sekalian, han jeuet kajaweueb peurtanyaan daripada malaikat Allahu Rabbi. Memang cukup mudah jawaban nyan. Tapi meunyoe hana taamai lam donya nyoe teungku, maka di geutanyoe geuyue jak meununtut ileumé ngon taturi Allah beuna ileumé tau. Nyang peugét alam semesta Allah. Nyang peujeuet geutanyoe Allah. Nyang bi bahagia seudeh adalah Allah. Nyang peugét malam nyoe geumbira geutanyoe adalah Allah. Bahkan satu debu yang terbang, satu daun yang jatuh adalah karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, peuleuheun geutanyoe kadang-kadang mi bak ilmu tauhid nyoe le nyang salah. Contoh, nak peugah contoh saboh. Tiba-tiba tanyoe ineuk pupok i moto, neuk salah peuteumpatan, nyan bisa-bisa murtad di hadapan Allah, hana taakui Allah. Tam, jak moto, ineuk pupok tanyoe. Itulak deungon geutanyoe, hana jadeh tanyoe mupok tu. Takheun, untông na kah, meunyo hana kah maté kèe. Nyan hati-hati kata-kata meunan, karena ka tapeuteuhan manusia. Untông na Allah, Allah geukirém manusia untuk tulông geutanyoe. Maka ilmu tauhid peuleuheun. Ngon Allah geutanyoe beutôi taturi Allah. Geutanyoe meunyo ka taturi Allah mangat. Maka meunyoe tanyoe ka taturi Allah, taseubut nan Allah, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Até teumangat keudeh. Beutôi. Allah Subhanahu wa Ta'ala geupeuteunang até geutanyoe. Geutanyoe walaupun gasien teuh, maka Allah geubri keubahagiaan macam-macam. Geubri geutanyoe bahagia macam-macam di Allah. Allah cukup paih bak geupeugét geutanyoe. Neu-eu ureuëng Aceh teungku deungon kulét saôh matang. Neu-eu ureuëng Eropa deungon kulét putéh keumerah-merahan. Neu-eu ureuëng Afrika deungon ôk keuribo keuhitam-hitaman. Neu-eu ureuëng Cina deungon mata sipit. Gét keudeh geupeugét di Allah. Neukalon rupa tanyoe. Kemah kubul. Neukalon muka geutanyoe, na nyang jelek, na nyang itam, na nyang lumayan lah teungku. Na nyang tuha, na nyang muda, neu-eu bak geupeugét di Allah. Allah mi watée geupeugét geutanyoe maséng-maséng teungku, ka lheueh geukalon kira-kira geutanyoe. Dan bandum-bandum geutanyoe istimewa di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi, bahagia maséng-maséng beutôi. Bahagia gob kalau teuntée bahagia tanyoe beutôi. Nyang paleng bahagia takalon teungku hana mungken teungku. Gob bahagia, tanyoe bahagia lagée gob. Bahagia macam-macam geubri di Allah. Mi, idanoe meunyoe neujak bak ureuëng-ureuëng meuninggai, neujak bak ureuëng meukawen, mangan neuék moto nyang teuhah li. Beutôi. Keunong a. Hana mun. Beutôi. Maka lôn peugah meunoe teungku. Ka jeuet. Bék brat that dulu. Ipeupo turi nang. Ka jeuet. Makasih, Bang. Mi, neukalon Allah geupeugét geutanyoe cukup istimewa, neukalon. Ureuëng inong ipang wa teungku geubeurangkat geuék saboh moto geujak keudeh u Banda Aceh teungku. Watée trok keudeh u Seulawah teungku, itôh ujeuen ubé raya teungku. Watée itôh ujeuen ubé raya teungku, bulut ureuëng inong nyang na di pang wa nyan teungku. Ilikot moto ureuëng inong nyang na di pang wa teungku, na saboh moto teungku ureuëng kaya geuék moto Innova Reborn teungku. Inong ngon agam dalam lakoe binoe dua di dalam teungku. Geukheun di peurumoh bak lakoe geuh, "Hai ayah, sayang teuh ureuëng inong nyan ayah hai, ka abéh bulut geuék moto nyan ayah, sayang teuh keudeh nyan ka tuha sakét geuh keudeh." Geupike di ureuëng kaya nyoe teungku sakét ureuëng lam moto nyan. Geupike di ureuëng kaya nyoe teungku susah ureuëng lam moto nyan. Di ureuëng lam moto pura geukheun bak Allah, "Ya Allah, alhamdulillah kuteumé ék moto teuhah likot nyoe ya Allah. Ikée meunyoe kuék moto Reborn nyan ipe muntah ku ya Allah. Nyan kukalon mantong moto nyan ya Allah, ikée keumumang ku. Bée até mantong ya Allah, karab maté ikée." Mi, geuciptakan bahagia beda be. Mi, na tom beungéh-beungéh ngon lakoe neuh? Nah, nah, beukaén. Hai, na beungéh-beungéh ngon lakoe neuh? Tiba-tiba meunoe mi, taduek bak kafe, taduek bak keudè kupi ngon lakoe neuh mi. Sab, taduek ngon lakoe neuh bak keudè kupi mi, hana peugah-peugah haba. Takalon peurumoh gob ngon lakoe gob iduek ideh teungku. Isuap-suapan dua. Ka dua inan teungku. Di lakoe tanyoe gadoh HP, gadoh rukok, teungku mi peureumeun tan tanyoe. Lam até tanyoe meunoe takheun, "Ya Allah. Kok bahagia awak nyan, ya Allah. Kon lagée lakoe kée, ya. Mui peureumeun tan kée, ya. Ijih mangat suap-suapan." Mi, nyang suap-suapan meunoe dua mi, baleueh taleuek, baleueh rujuk mantong mi, baleueh bahagia, baru malam phon lom malam nyoe mi. Maka Allah geubri bahagia macam ma. Bahagia bak tanyoe hana irasa di. Neu ayah tanyoe jameun cukup bahagia geubri di Allah. Allah geupeuduek bahagia maséng-maséng bak geutanyoe. Ai, na nyang peugah mangat jeuet keu teungku dakwah. Soe peugah? Soe peugah? Aci droe dakwah keunoe. Ladôm na ureuëng kheun teungku, Teungku, keumangat jeuet keu peurumoh Teungku dakwah. Soe peugah? Peurumoh lôn sabe-sabe klik ipai rumoh. Ai dah pikir abang tiep malam bijak, ikot 3 minggu hana soe kalon keu ka. Ha, dikalon. Hana mangat. Mi, nyang mangat bak tanyoe gohlom teuntèe mangat bak gob, nyang mangat bak gob gohlom teuntèe mangat bak tanyoe. Maka tanyoe geubri lé Allah bahagia masing, percaya saja kepada Allah, bahagia Allah turunkan kepada kita masing-masing. Mi, beuyakin keu Allah, tapeubuet suroh Allah, tatinggai larangan Allah. Adék-adék, meunyoe peureulèe jeuet neujaweueb man rabbuka, deungoe keunoe. Nyang geuyue di Allah peubuet, nyoe adalah seupôt kutunyok droe, hana kuturi droe nyan. Nyang geuyue di Allah peubuet, nyang geularang di Allah jiôhkan. Geuyue seumayang, seumayang, geuyue puasa, puasa. Geuyue boh jakeuet, boh jakeuet. Geuyue tôb aurat, tôb aurat. Nyang inong-inong beuna malèe bacut. Nyang muda-muda beuna malèe bacut. Pulang nyang tuha-tuha deuh aurat beuna malèe bacut, dub nan ka meuyoh-yoh. Ha, meunyoe nyang muda mangatlah takalon bacut. Nyoe nyang tuha teungku geupreh eungkôt èt noe bajèe geusok teungku bajèe daster. Nyang meunoe geuduek hai geupreh eungkôt, Kak Ni, Kak Nah, Kak Lamah, Kak Sanah peue geuh. Nyang meunoe. Jilbab na bak jaroe geuh teungku, ha. Geupreh-preh ureueng ka eungkôt. Geujok bajèe, geusok bajèe daster, aci neubayang. Bajèe daster geusok teungku. Geulewat abang muka eungkôt, Bang Lah nan geuh. Bang Lah! Eungkôt! Eungkôt! Di Bang Lah eungkôt lam jragen teungku plak geupeuduek yup teungku. Di kak nyan peuet droe teungku meunoe dum sok bajèe daster. Geujak ayue. Ha, meugalak. Bajèe daster ka raya takue, Bang. Ya. Bang Lah, nyan padum sikilo? Geukheun di Bang Lah, dua boh 2 kilo. Pah dua boh 2 kilo ni. Ai, itanyoe jaga aurat karena YouTube aurat Allah. Adik-adik inong deungoe keunoe. Survei membuktikan. Nyoe survei awak Amerika ni. Watèe kalon ureueng Islam tôb aurat, awaknyan bingong itu. Pakon ureueng Islam tôb aurat, ureueng inong tôb aurat, tapi ureueng agam hana geutôb ulèe. Pakon ureueng inong geutôb ulèe? Ipeugöt peunelitian ku. Icok saboh ulèe awak Amerika, icok saboh ulèe awak Islam, icok saboh ulèe awak kafé, icok saboh ulèe awak Islam. Ipeugötlah peunelitian. Ternyata teungku, ulèe ureueng inong sensitif daripada sinar cahaya matahari. Ureueng inong teungku leubeh gèt meutôb ulèe, terlindung daripada sinar matahari daripada teuhah ulèe. Ternyata ureueng inong nyang teuhah ulèe hana sehat dibandingkan ngon ureueng inong jitôb ulèe. Mi, nyang geuyue di Allah bak geutanyoe meusaboh pih hana buet nyang meularat bagi geuta. Neukalon ngon syariat Islam nyoe, cukup mangat kamoe jak dakwah. Neukalon awak barat teungku. Lôn lakèe meu'ah. Awak barat imeurumpok ngon cowok, imeurumpok ngon agam, imeurumpok ngon nyoe teungku. Siuroe peugah haba bisa ibeuzina. Tapi geutanyoe ureueng Islam geupeutrön malèe di Allah, geuhijab di Allah Subhanahu Wa Taala. Watèe meurumpok ngon ureueng agam laén, ikheun, "Saya sudah bersuami, lôn kujaga martabat lôn di depan suami." Nyan ban teungku. Mi, adék-adék lôn jaga malèe, adék-adék lôn. Nyang muda-muda, nyang gohlom-gohlom meukawen, beuna malèe baju. Nyang agam-agam beuna malèe baju. Meunyoe bak ka meuduek main chip sampoe poh 4 deh ka pike. Khutbah Jumat 30 minèt, grem, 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 grem. Nyan lakèe meu'ah. Nyan main chip, puta teungku skater nyan sampoe poh 4. Tapi meunyoe bak seumayang teungku cit kana aneuk muda seumayang. Beu panyang ayat geubaca. Irin that aki-aki teungku. Pakon? Karena ka jiôh ngon Allah. Hanjeuet tajaweueb, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." Ketika kita tidak dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Mi na sayang Allah, mi? Na cinta keu Allah, na rindu keu Allah, tamong syeuruga. Insya Allah singoh tanyoe meurumpok ngon Allah. Allahu Akbar. Neukalon malam nyoe watèe, kalon watèe. Kok bangai keuh? Kok pun na kalon daneuk pih. Mi, malam nyoe geutanyoe geupeutrön rahmat di Allah. Nyoe malam nyoe geupeutrön rahmat mi, singoh sidroe-droe geuhôi umat. Soe geuhôi phon? Pak Geuchik. Bèk, hana Pak Geuchik inoe tu, Bang. Ka meunyoe takheun keu ureueng hana teungku kan, enteuk desya. Takheun keu ureueng na-na mantong. Protokol. Nyang na-na mantong. Mi, geutanyoe singoh akan na lam persidangan Allah. Tameulakée bak Allah ngon syarat taduek malam nyoe beutamong tanyoe lam syeuruga Allah. Kadang-kadang tamong syeuruga bék neujak pike ngon seumayang. Duek-duek tanyoe seumayang meugeuteurimong tan lom. Lakée meu'ah. Hai, duek-duek droe seumayang meugeuteurimong tan. Hai bang, duek-duek aneuk agam seumayang meugeuteurimong. Ih, hana gleh karah lom. Nyan na peugah lom, ih, hana gleh rah, watée meudoa klik lé, "Ya Allah, teurimong doa lôn, ya Allah. Teurimong seumayang lôn," geukheun di Allah meunjadi geukheun. Ha. Ingat baki geuh. Mi, geutanyoe geupeutamong syeuruga ngon cinta Allah. Ngieng lôn peugah saboh ceurita, Mi. Na sidroe ureuëng tuha, Mi, cukup tiga amai. Watée tiga amai ureuëng tuha nyan, Mi, gobnyan, Mi, ka zuhud, tarkud dunia. Geuék bak saboh bukét, geuék bak saboh gunong, geuduek meunyoe bak tanyoe bak Gunong Geurdong atawa bak gunong keudeh u Seulawah, geuduek tideh. Geumeulakée sabe bak Allah meunoe, geumeulakée bak Allah. Ya Allah, ulôn tuan, ya Allah, hana lôn pike lé keu donya, ya Allah. Nyang lôn pike jinoe, ya Allah, bagaimana lôn tuan ibadah keupada Droen, ya Allah. Lôn ka zuhud, ya Allah, lôn ka tinggalkan dunia nyoe, ya Allah. Tapi lôn meulakée bak Droen, ya Allah. Mata ie nyang meungalir nyoe bék pri-pri, ya Allah. Saboh, ya Allah. Nyang keudua, ya Allah, bak geulima nyang udeb nyoe, ya Allah, bék sampai putôh. Siuroe neubi keu lôn saboh mantong boh geulima ngon lôn pajoh makanan, bék sampai lôn lumoh untuk lôn ibadah keupada Droen, ya Allah. Dan saboh teuk lôn lakée bak Droen, ya Allah. Singoh apabila maté lôn ateueh gunong nyoe, ya Allah, kareuna lôn ibadah keu Droen, ya Allah, neupeutrön manyét lôn u gampông, ya Allah, nak jeuet geuseumiyueb di ureuëng gampông, ya Allah. Mi abi sekalian, di ureuëng tuha nyan geuibadah, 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 tabe-tabe, sampai pada akhirnya meuninggai ureuëng tuha nyan. Watée meuninggai ureuëng tuha nyan, deungon tiba-tiba manyét ka trok u gampông, geukubu di ureuëng gampông tu. Watée ka geukubu manyét di ureuëng gampông, lakée meu'ah mi abi sekalian. Watée ka geumanyét geukubu gampông, singoh uroe akhirat, geuhôi ureuëng tuha nyan. Geukheun di Allah, "Hai ureuëng tuha, beureukat ridha lôn, beureukat rahmat lôn, tamong lam syeuruga lôn tanpa hisab." Ureuëng tuha nyan geupeutamong di Allah lam syeuruga tanpa hisab. Mi, watée geuneuk tamong lam pintoe syeuruga, geutanyong di malaikat nyang jaga pintoe syeuruga, "Hai, hana geuhisab sagai keuh?" Geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Kareuna ibadah lôn keupada Allah Subhanahu wa Taala. Teuga that kuibadah, kuék u gunong sampoe lhée thon, hana kumeurumpok ngon ureuëng gampông, kuibadah di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Ngon teuga lagée nyoe kuibadah, maka lôn geupeutamong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala." Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah, geudeungoe di Allah, geuhôi balek ureuëng tuha nyan. "Eh, keunoe lé. Tidak mana? Peue peugah? Ngon peue tamong syeuruga?" "Ngon ibadah droe ku. Ilôn lhée thon kutinggai gampông, kuibadah. Lôn hana sapeue ngon ibadah, kuibadah." "Oh, jeuet. Oke. Malaikat, ci peusapat mandum ibadah ureuëng tuha nyan. Sapat mandum bak saboh timbangan. Ci cok nikmat mata lôn nyang lôn bi keu ureuëng tuha nyan. Cok keunoe. Peuduek bak saboh teumpat. Neukalon, ngon nikmat mata nyang lôn bi, ngon rahmat nyang lôn bi, dan ngon ibadah ngon jih peubuet, soe le ibadah dua." Watée iék mi, hana meupat pih rahmat Allah mi keupada geutanyoe. Ngon nikmat mata nyang Allah bri, talu daripada ibadah nyang geupeubuet meuthon-thon, meuploh-ploh thon di ureuëng tuha nyan, maka teuga that amai Allah. Kareuna ureuëng tuha nyan sombong, geukheun di Allah, "Kah hana jadeh tamong syeuruga, tamong lam neuraka." Mi, kadang-kadang pane teuntée mi. Maka enteuk watée lôn meudoa neukheun amin ramé-ramé. Pakon mi? Doa 40 droe ureuëng geupeugah di Nabi lagée doa para wali. Seumoga tanyoe tamong syeuruga, amin. Beuraya. Gohlom. Seumoga tanyoe tamong syeuruga, amin. Aneuk muda, seumoga tanyoe tamong syeuruga, amin. Nyang bak jalan, seumoga tanyoe tamong syeuruga, amin. Aneuk muda nyang bak jalan, seumoga tanyoe tamong syeuruga, amin. Dikheun aneuk muda, "Ék trok lam syeuruga, enteuk bak jalan cit di kamoe hana teurimong lam syeuruga. Bak jalan dikeue syeuruga meudong-dong." Oh, meugikah keh na urusan nyan. Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah. Tameulakée malam nyoe, beulagée rahmat Allah geupeutrön bak geutanyoe kareuna tapeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, beutoe tanyoe ngon Allah, beujeuet tajaweueb saboh peutanyaan, "Man rabbuka?" Allahu Rabb. Nyang keudua, geutanyong di Allah, "Man nabiyyuka?" Siapa nabimu? Muhammad nabi, Muhammad nabi. Tapi Teungku, meunyo hana cinta keu Nabi Muhammad, meunyo hana sayang keu Nabi Muhammad, meunyo hana tatem peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, meunyo hana tatem meuhabéh-habéh Nabi Muhammad, meunyo hana tatem meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, meunyo hana tatem peubuet peue nyang geuyue Nabi Muhammad, hana tatem peubuet sunnah Nabi Muhammad, han mungken tanyoe akan jeuet tajaweueb Muhammad nabi. Lakée meu'ah. Mi, na ton neumeuseulaweuet keu Nabi? Ya Nabi, salam alaika. Ureuëng-ureuëng nyang kayém meuseulaweuet keu Nabi geusayang lé Allah. "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi." Muhammad kekasih Allah, tanyoe meuseulaweuet keu Nabi Muhammad, maka Allah akan sayang kepada geutanyoe. Mi, seulaweuet cukup le keulebihan. Maka mi bék tuwoe-tuwoe mi, malam-malam beudôh éh, pula mak-mak nyang ka lanjut-lanjut usia. Imak meunyoe malam kan agak awai teuk jaga bacut, beutôi? Dan poh 3 ka jaga, beutôi? Aneuk muda poh 6 baru jaga, beutôi? Aneuk muda poh 6 baru jaga. Nyang tuha poh 3 ka jaga. Mi, nyang tuha-tuha poh 3 ka jaga, keu jaga keudroe geupeugoe di Allah. Geulantoe keuneuk peugah meunoe, "Eh, nyang tuha kah karab maté beudôh." Cara geupeugoe macam-macam tanyoe mi. Sakét iek tu. Cara geupeugoe di Allah ka lé sakét iek. Memang kleb ka keundo mi tanyoe kadang-kadang. Cara geupeugoe tanyoe lakée meuáh mi, batuk. Nyan cara geupeugoe di Allah. Mi, tanyoe watée geupeugoe di Allah malam beudôh. Watée geupeugoe tanyoe di Allah malam beudôh bagah-bagah. Watée tabeudôh bagah-bagah lakée meuáh, watée geupeugoe di Allah beudôh bagah-bagah peubuet seumbahyang tahajud. Abéh nyan qadha seumbahyang, abéh nyan neutôb mi, beuleu-leu neubaca seulaweuet Nabi Muhammad, insya Allah geuridho. Mi, seulaweuet lôn nyang rasa. Lôn hana lôn peugah keu gob. Seulaweuet ka lôn rasa keulebihan daripada seulaweuet nyang geubri di Allah mi. Ketika lôn baca seulaweuet, abang-abang, ketika dengan selawat itu akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ngon seulaweuet tabaca geuangkat derajat di Allah Subhanahu wa Taala. Bahkan ngon seulaweuet nyang tabaca geupeumulia tanyoe di Allah, geujaga tanyoe teungku daripada azab-azab dunia, geujaga tanyoe daripada fitnah-fitnah dunia. Nyoe lôn peugah saboh cerita, mi, peurumoh lôn hamil. Jameun. Lôn meukawen umu 24 teungku. Muda watée nyan. Na ureuëng kheun pakon muda that teungku, daripada lôn maksiet kepada Allah lôn meukawen teungku. Peurumoh lôn abéh lôn meunikah teungku, hamil. Hai nai gob-gob cit. Lawét nyoe cukup paléh-paléh lom, gohlom meunikah ka hamil tu. Ilôn lheueh meunikah hamil peurumoh lôn. Watée teungoh hamil peurumoh lôn teungku ikheun bak lôn sabe-sabe teungku. Ijih lucu teungku, ngidam jih lucu teungku, jih awai boh buka sabe-sabe. Asai ka malam teungku, "Abang." Hai jih mesra ngon lôn, ka meunan nyoe. Hai ngon lakoe, hana mesra. Ideh peue mesra nyan lakoe. "Abang, boh pukat." Minyeuk. Ijih tiep malam lakée boh pukat teungku. "Ah, boh pukat." Ilôn pih tiep malam ka mita boh pukat, tapi alhamdulillah daripada lakée boh u. Karena di ureuëng hamil nyoe macam-macam ku. Nyan ku, di gampông lôn na ureuëng hamil teungku, siuroe sigoe payah gak com tanoh kuburan. Tanoh kuburan ku. Nyan meunyoe lahé meunyoe ka aneuk miet ka hantu ku. Na nyang ureuëng gampông lôn watée hamil teungku gak pajoh breueh, tapi watée geupajoh breueh geucom minyeuk gah ku. Breueh geupajoh minyeuk gah geucom. Nyan lahé bensin teungku. Ilôn meundé teungku boh pukat lakée. Ayah, boh pukat. Ilôn ék Honda teungku jak mita boh pukat lakée di malam teungku. Nyoe kon kupike keujeuet kutampai. Sayang tu ureuëng inong, ureuëng inong teungku. Mi. Leubeh hék ureuëng inong peue ureuëng agam? Karena ureuëng inong dak tanya, ureuëng inong jaweueb dia tu. Ayah, hék ureuëng inong peue ureuëng agam? Nyan, apah dua ni. Neukalon keunoe, lôn peugah, orang perempuan, ureuëng inong capek di sini, ureuëng laki-laki capek di sini. Beda-beda hék teungku. Ureuëng inong hék watée meungandong, ureuëng agam hék watée geupike teungku. Geupike kiban cara meungandong sinoe nyan, nyan hék teungku. Tapi meunyoe lôn mi bunoe, igob meunyoe bak dakwah kadang-kadang ikheun keu ureuëng inong, beutôi? I Junaidi nyoe mi pantang that ikheun keu ureuëng inong. Pakon? Mak lôn inong, peurumoh lôn inong. Singoh baru kukheun keu ureuëng inong, ketika mak lôn agam, peurumoh lôn agam, baru kukheun keu ureuëng inong. Hai, seb sayang, peurumoh lôn 9 buleuen teungku. Ya Allah, ibalek hanjeuet lé teungku, pruet ubé raya lagée Gunong Seulawah teungku. Ibalek hanjeuet lé teungku, cot meunoe teungku. Itanyoe teungku tabalek keunoe, tabalek keudeh, tabalek keunoe, tabalek keudeh, jih meunoe teungku. Ikheun bak lôn, "Ayah, sakét. Sakét." Lam até lôn teungku, keumah. Lam até, ureuëng inong sakét. Maka ureuëng inong watée melahirkan, apabila maté ureuëng inong nyan lam syahid kepada Allah. Syahid teungku. Maté ureuëng inong ketika melahirkan, aneuk udeb, mak maté, maka mak tamong syeuruga, aneuk geupreh lam syeuruga. Apabila aneuk nyang maté, mak udeb, aneuk nyan geupeugöt bak pintoe syeuruga di Allah, singoh ikawot mak. Mak! Nyoe lôn, Mak. Nyang jameun meuninggai watée meulahirkan droeneuh, Mak. Droeneuh karab maté, Mak. Mak, keunoe, Mak. Watée hei mak, dikot bu ayah. Ayah kon droeneuh. Keudeh, keudeh. Mak mantong. Maka ureuëng inong jasa luar biasa. Ureuëng inong seudeh that nyan hai malam-malam lakée meu'ah. Lheueh meungandong aneuëk miet, malam geucok aneuëk miet geumat tabet-tabet kalon. Na pernah ureuëng agam nyoe? Kèe meunyoe na kubloe. Di ayah geucok aneuëk meunyoe na nangku, pajan nangku, watée seupôt siap poh 5, watée teungoh gleh nangku. Lheueh teumanoe-teumanoe uma lheueh geubi bu nangku, lheueh geuboh pampers-pampers geucok bu ayah. Nyan pih siat lagée nangku. Imak nangku malam-malam lakée meu'ah. Han ék lé gayôn geucok peuduek lam ayôn, han ék lé pangku geucok peuduek ayôn. Nyan gohlom nyang peuduek nyoe nangku. Ayah tukang kalon. Mip, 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 mip. Ureuëng inong luar biasa. Tanyoe adak hebat-hebat bak that agam han teumé meungandong aneuëk. Tanyoe adak hebat-hebat that agam hana tabi mom keu aneuëk teuh. Tapi ureuëng inong manusia luar biasa. Maka han ék tabalah ié mata mak, han ék tabalah ié mata, ié keutuban mak, han ék tabalah ié susu mak teuh. Beugah-gah akai ngon mak. Ayo, ha, kepala teuh. Ngon mak beugah-gah akai. Sopan peugah haba ngon mak. Al jannatu tahta aqdamil ummahat, syurga di bawah telapak kaki ibunya. Ladôm di ureuëng inong kadang-kadang beuôt hana malée-malée cit. Nyan watée muda-muda nangku lakée meu'ah ya, dum ya. Nyoe malam nyoe kumeubéh. Kamé peugah gob geutan ku syukurullah dak ilong bijeueng. Oke, bang. Ayo, ha. Oh, dah dengar habis syukurullah, habis syukurullah. Nanti ke nangke. Nyang na watée-watée muda, bidik aneuk miet. Lam jilbab musom nunggu. Watée ka dua boh aneuk, lam-lam moto teungku. Itanyoe sampéng. Han takalon roh meukalon. Oh takalon ciri nyan teungku lakée meu'ah teungku. Kamé lalat teungku. Lakée meu'ah. Maka ureueng inong beuna malée, adak tanyoe tuha pih beuna malée. Nan ureueng inong. Geupeuduek lam ayôn. Poh 8 gayôn aneuk. Hai aneuk, éh bagah. Nyan ayah gohlom wong. Aneuk, ka éh laju that kubuet jaroe kuka. Nyan dumpeue jeuet baca teungku, la ilaha illallah, qul huwallahu ahad. Dumpeue baca teungku, tabbat yada. Watée kheun tabbat yada teuingat keu ayah, tabbat yada abi lahabin wa tab. Teuingat keu ayah. Poh 10, poh 10 gayôn ku poh 12 teungeut aneuk miet. Plak, teungeut poh 12. Paih poh 12 lewat 5 minét, iwoe ayah. Assalamualaikum, assalamualaikum. Assalamualaikum. Eh, ayah baru woe main chip. Assalamualaikum. Pet ayah tu. Buka pintu. Paih buka pintu, su pintu rayeuk bacut, jaga aneuk miet. Kuah! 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 Kai klik lom aneuk miet. Geukheun bak mak, "Hai ayah, na ayôn siat, na ayôn, ayôn lé, rapat dah jaroe pun kalau na ayôn siat." Alah, aku pikir lu, ayôn nikah ayôn ayah siat. Di ureueng agam golom éh ka deungoe, wah. Aneuk miet ka bidah lom, gayôn lom, paih poh 1, paih teungeut, poh 1 teungeut aneuk miet jaga ayah. Kita nyang bak mak. Hai, ka deungoe ni. Geukheun lé mak. Geuhôi wayah. Keunoe lé, keunoe. Paih teungoh keujadian, meugoyang bacut jaga lom aneuk miet. Pokok jih di ureueng inong hék sabe-sabe ku. Maka tanyoe ureueng agam beuna sopan. Hai ureueng agam deungoe keunoe. Ureueng agam beuna sopan ngon ureueng inong. Kamoe inong ka peubantu. Dan nubu dan nu. Kaya meurah-rah bajèe droe mantong. Kamoe inong ka yak, kon yak eu aneuk-aneuk droeneuh. Nyan tugaih droeneuh. Hargai dong kami sikit. Hai hargai ureueng inong. Nyoe ureueng inong kadang-kadang meu-umur dua hana geuba. Nyoe ureueng inong i rumoh nyan peugah teuk lakoe kèe ka tuha, peurumoh kèe ka tuha. Puan tuha i rumoh 24 jeuem. Kheun lom, jak u blang 24 jeuem ureueng inong. Lakoe kèe hana tatu'oh lé, pi ka bèe kiyong. Bèe kiyong peurumoh geuh. Puan bèe kiyong, pulang kiyong ngon meu'en deh. Mi abi sekalian nyang peumulia di Allah. Ai, itanyoe singoh, ngieng keunoe. Hana tatu'oh jaweueb man nabiyyuka, Nabi Muhammad nabi, ketika hana tamseulaweuet beudôh éh ku malam-malam. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika. Ilôn mi, watèe teungoh lôn ék honda lôn bloe boh pukat keu peurumoh, ada cerita bunoe. Ha, kan? Lôn bloe boh pukat tegur. Bak abah lôn nyan ku, "Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika." Honda-honda tiep brôk, "Ya Nabi, salam." Ilôn meunyoe lam honda mungkin ku sekolah saban. Ilôn meunyoe lam honda jameun watèe na honda, jinoe Innova Reborn. Jadi jameun ikot lam honda dua peuh lagèe lôn. Meunyoe ka meuseulaweuet dakwah. Lôn ka ilôn dakwah bak honda lôn jameun. Watèe phon-phon meurunoe dakwah lam honda lôn. Insya Allah geutanyoe terhadap honda lôn. Akan tawoe bak Allah meunandum. Kadang-kadang na ureueng lewat, kata, "Peue pungo sagai nyan?" Na nyang kheun pungo nangku. Mi, lôn meuseulaweuet nangku. Watèe teungoh-teungoh lôn meuseulaweuet nangku, watèe lewat lôn sukon lak puta lôn sukon nyan nangku, na jalan dua. Watèe lôn puta nangku, itu mi honda saboh cukôp raya aku nangku. Ipuplueng honda sagam nyan ubé tigar. Ilôn teungku lôn meuseulaweuet teungku, lôn pike lôn ka mupok. Ya Allah, ka mupok lôn, ya Allah, ka mupok lôn, ya Allah, ka mupok lôn, ya Allah. Tapi seulaweuet hana putôh bak abah. Mi, gob nyang kalon, lôn nyang rasa mi, tiba-tiba honda lôn ka na ubé, siagam nyan, pam, tiang listrik itekan. Mi abi sekalian peumulia di Allah, lam donya geutanyoe geutulông di Allah ureueng-ureueng nyang le meuseula. Adik agam, sira main chip meuseulaweuet. Ya, main chip, main chip ju, apa masalah? Ilôn minyak peugah-peugah teungku main chip, na teungku-teungku jak peugah, teungku neupeugah masalah chip, bah neupeugah, bèk main chip, kah awak peugah. Tikai teupeu keuroi. Ulok-ulok cit. Soe nyang hana teupeu main chip hareuem? Soe? Ka meunandum teupeu. Pakai main chip, peugah-peugah lom. Nyan kadang-kadang geuchik jak bak tanyoe. Teungku, neupeugah masalah main chip. Geuchik jak. Nyang geusaleh Teungku Imum Lawi. Teungku, neupeugah main chip. Lôn tanyong, soe nyang main chip? Geujaweueb, geuchik. Kapah, ya. Hana payah peugah-peugah keudeh. Cit ka rayeuk-rayeuk tu. Cit ka muphom-muphom ileumèe. Maka teungku na jiôh ngon atra nyan sipeue sagai syarat teungku. Ulama ka lheueh geufatwa main chip hareuem. Ulama ka lheueh geufatwa main game-game nyan hareuem. Ka lheueh geufatwa sabu nyan hareuem. Ganja nyan hareuem. Na jiôh ngon atra nyan sipeue sagai teungku. Adak talok-lok, talok-lok, tapeugah-peugah sabe-sabe di ateueh mimbar teungku. Hai patéh dan aneuk miet nyan. Kiban cara na ipatéh? Saboh sagai cara na ipatéh. Jak jok aneuk muda nyan bak beuet, bitem jak beuet. Gadôh daripada chip-chip nyan. Beutôi paham? Itanyoe meunyoe ka tajak beuet kaca, ka tateuphom haleue ha, jak beuet. Mi, na aneuk nyang jak u dayah? Na aneuk nyang jak u dayah? Alhamdulillah. Bèk neupeugah-peugah aneuk bak dayah hana masa depan. Kalon keunoe. Neukalon keudeh. Keunoe ngon keudeh mantong. Pakon ka maté. Baru tapeugah masalah chip ka maté.